हाँ। My gari. Oh, my bike accident. Pan salgipachim. Maia gari mo naiba. Char mai yer biam. Ha? Iko? Ja·rikko nangakode, ja·a bi·a gita nika. Ja·a bi·a kon. Oe, oe, amachi pagbana. Ia golpa tu ua. Ayo, tarak baba. Ayo, amang amjanjok, angade amjanjok, ayo. Amjanjok. Ayo. Da·o na·simang sakantian adita video-ni clips-rangko nikangna gita man·aha. Ian East Garo Hills, Rongjeng bajalona pan gatenba bike-ko salbaengachimna. Ian salbamiting somoio bia iano, ian da·al Mongolbar pringni 6 bajimangni somoirango. Ian da·ode pickup baksa chagakenba a·sel ong·na gita nangaha. Ian koborko man·soani gitade ia ong·aba obosta a·selan da·al May-ni 16 tariko ong·aha. Ian Mongolbar pringni 6 bajimangni somoirango. Iano koborko man·soani gitade ia bajal salgipa pickup-ko overtake ka·anakon, da·ode ia overtake ka·ani gisepon ua name man·chan pickup baksa chagakenba je mandean panko gate salbaengachim bajalona ua mande accident ong·enba ja·a be·na gita nangaha inenba kobolna parakatanirangko dakataha. Ia ong·a obostade uan East Garo Hills, Rongre bajar sambao ong·aha inenba kobolna parakataha. Unigimin jemangan gari ong·jamaina, bike ong·jamaina bilongen simsake sarpachina inenba sakantikon mol·molpaaniko dakatenga. Iarangsan da·alni na·simangna uiatanide. Re·baenggipa video minggipin video-rangko niangskana nisoenggipa sakantikon mitelbea.